Tere tulemast siis pilvejuttude kuulamast järjekordset episoodi. Täna oleme siin eetris kolmekesi. Lisaks minuga on veel Karl Tere! ning siis tänaseks saatekülaliseks on meil Andreas Nurk Elisast, kes on siis Head of JDP CRM Solutions. Tere! Ja nagu tavaks on siis saanud, siis esimesena me küsiksime küsimuse, mida on küsinud siis eelnev saatekülaline ja selleks oli siis Robert Reimann Uberist ning tema siis soovis teada, et milliseid AI workflowsid oled sina kasutanud oma eesmärkide saavutamiseks ja miks oled jäänud just nende juurde? Jah, ma pean tunnistama, et AI workflowsid täna ma veel niivõrd palju katsetanud ei ole jõudnud katsetada, küll aga ma olen natukene taustal sihukese asjaga nüüd nagu vibe koodimine tegelenud, ehk siis katsetanud, kuidas on erinevaid lihtsamaid selliseid ülesandeid lahendada sellega. Aga kui AI workflow'st rääkida, siis ma olen mõelnud küll mõnda aega ja nii-öelda paberile vähemalt selle välja joonistanud enda jaoks. Ja idee oleks järgnev, et kui on nii-öelda sul olemas näiteks veebisait, sul on olemas seal näiteks chatbot, milleks võib olla Zendesk, mis on siis justkui kasutatakse kasutajatoe või klienditoe eesmärgil, siis läbi selle vestluse on võimalik sellel botil luua pilet ja läbi erinevate märksõnade juba analüüsida, millisele näiteks tiimile see võiks minna service deski lahendamiseks, eks ta juba automatiseerib selle poole täna ära. Ma olen uurinud seda, see on täiesti teostatav, jällegi katsetuseni ei ole jõudnud, äkki jõuan, aga olen jah analüüsis üks asja peale teinud ja muidugi, eks seal on sihukest trial and error'it on kindlasti, eks siis äkki mingil määral ta võib-olla ei suuda õigesti assainida, aga ma usun, et see on kõik treenitav pikka aega, et ta lõpuks ikkagi suudab, eks mingil määral ikkagi see mingi protsent jääb, ka inimene teeb selle vea, et see pilet võib-olla läheb valesse kohta, ehk siis seal me oleme suht kõik ühe pulgaga tegelikult vaadatud, et selline mõte on olnud. Kui palju neid tiime oleks Elisas, kus on vaja assainida? Neid tegelikult on päris palju, et me tegelikult ei oska isegi kokku lugeda need, et neid ilmselt seda kasutust oleks. Jällegi natuke ilmselt erineb täna läbi mis flow ja millisele võib-olla arendustiimile see tuleks täna. Kas seal on veel keegi enne seda vahel, kes üle kontrollib selle kõigepealt, on nagu omaette küsimus täna. Aga neid kindlasti oleks päris palju, kuhu sihuke pilet võiks jõuda. Et ma arvan, et see number on kindlasti kahekohaline, et ma ei tea, kas see algab lihtsalt 1 või 2 täna, aga jah, neid on päris palju. Ja, et eks see AI võimaldab nii palju, need use case on ka omamood sellest tulenevalt ka nii palju, mida teha. Aga huvi pärast, et mida sa siis endale vibe koodinud oled? Ma olen, muidugi hobi pärast olen lihtsalt proovinud siukseid mingeid lihtsamaid mänge teha, ehk siis näiteks Snake'i olen vibe koodinud, aga need on kõige siuksed käega katsutavamad asjad, aga jällegi mõtted on siin palju, mida võiks teha, mida saaks teha. Üks mõte käis ühtav läbi, mis puudutab siis Confluence'i näiteks, eks kui see oleks piisavalt nii-öelda sihuke kontrollitud keskkond ja Confluence on näiteks sul 10 aastat vana, aga sa ei tea, millal keegi on midagi otsustanud, mis põhjustel ja kui see on näiteks dokumenteeritud, siis sul näiteks võib-olla saab tekkida sihuke library/chatbot, kus sa saad küsida, et miks midagi tehti või miks on näiteks kasutusel tehnoloogia A, mitte tehnoloogia B, siis ta üritab selle põhjalt nii-öelda sulle kompileerida vastused sellel nii-öelda ajahetkel. Ma ei tea, sellel kuupäeval see inimene tegi sellist otsust, et jällegi näitena lihtsalt olen mõelnud teha, see on tegelikult on lihtne seda teostada, aga lihtsalt kuidagi jälle jõudnud käed külge panna, et ma arvan, et see on siin lähiaja küsimus, millal ma midagi sellist teen.
Väga aus vastus, aga muidu see konverentsi idee on päris põnev, sellepärast jah, et ta ju salvestab kogu ajaloo ära, et sellist decision log'i oleks huvitav näha küll. Aga liigume siis nüüd edasi, et kindlasti kuulajad tunneksid huvi, et milline on sinu taust, et millistest rollidest sa siis ennem oled olnud ja kuidas sa siis lõpuks Elisasse oled jõudnud. Jaa, peame nüüd ajas tagasi kirjumulga aega, kui ma kunagi tegelesin üldse turunduse ja graafilise disainiga. Ja selle raames ühel hetkel kuidagi jõudis mu kätte sihuke siis nii-öelda e-commerce platvorm nimega Magento. Ühel hetkel hakkasin nii-öelda katsetama seda, hakkasin nii-öelda ühe kliendi jaoks siis justkui seal asju tegema ja siis tuli ühesõnaga üks sihuke tööpakkumine, mis siis on nüüd, pakuti siis seal sihukest projektijuhi positsiooni. Ma mõtlesin, miks mitte, proovin. Ja ma tegelikult ei kujutanud tollel ajal üldse ette ennast IT-valdkonnas, ma pean tunnistama. Ma olin tugevalt selle usku, et ma jäängi elu lõpuni graafilist disaini ja turundust tegema. Aga ma jõudsin sinna ja ma olin seal mõnda aega. Jällegi väga-väga suur au oli väga paljude suurte klientidega Eestis kokku puutuda ja neid e-poe projekte juhtida. Et see kindlasti oli minu karjääris kindlasti, mis pani siukse hästi tugeva aluse täna sellele, kuidas ma olen täna siia jõudnud. Siis sealt edasi ühel hetkel ma liikusin edasi Delfisse. Delfis ma juhtisin sellist arendustiimi, mis oligi keskendunud väga CRM-idele. Ehk siis erinevad kas kliendi andmed, kas erinevad billingu teemad, ühesõnaga kõik, mis on vähegi nüüd CRM-is ühte või teisest kätt kuidagi sattusid minu kätte ja see tiim, mida ma juhtisin tollel hetkel, keskenduski tegelikult siis CRM-i põhistele projektidele. Ja siis ühel hetkel tegin siukse väikse kannapöörde, otsustasin proovida tööd avalikus sektoris, olin haridusministeeriumis, olin tootejuht ja lühikest aega olin ka tarkvara arendusjuhi nii-öelda kohusetäitja, ma ei tea, kuidas on ilus öelda, aga jah, interim inglise keeles kõlab veits ilusamalt. Tunnetasin, et avalik sektor ei ole ikkagi päris võib-olla õige koht mulle, siis liikusin sealt edasi tegelikult Elisasse, kuidagi ka täiesti, et ma vaatasin ringi, mõtlesin, nägin sihukest töökuulutust, mõtlesin, et okei, proovin. Ja ootused nii-öelda olid muidugi Elisa suur ettevõte, mõttes kõik oli väga ärev ja läks õnneks. See nii-öelda väljakutse, milleks see kujunes, tegelikult oli hoopis nii-öelda natuke teine alguses. Ma sain aru juba põhimõtteliselt esimesest voorust, et see on vägev väljakutse ja see väljakutse on ka natukene, mis mul on nii-öelda minu taustaks täna. Olin mõnda aega siis arendajate tiimijuht ja sealt edasi minu roll tänaseks arenenud JPD valdkonna juhiks või siis jah, inglise keeles Head of JPD. Ja sellest tulenevalt tulebki siis järgnev küsimus, et mida see JDP ja CRM Solutions üldse tähendab, et see kindlasti vajab natukene selgitamist. Okay. Et arvatavasti vastutus seal taga on suur, sa juba enne mainisid väljakutseid, et räägi siis natukene, mis see endast siis kujutab ja miks see on Elisa jaoks oluline. Võib-olla alustame Mission Possible'ist, et see natukene juhatab võib-olla sisse selle, mis see roll täpselt endast kujutab. Elisa jaoks Mission Possible on selline suurem strateegia täna. Elisa Soome, Elisa Eesti ühiseks koduturu osaks luua ja läbi selle olen ka mina tegelikult oma töö väljundis, olen ma tegelikult Elisa Soome nii-öelda justkui lipu all täna tegelikult. Olen küll muidugi asukohalt Tallinnas, aga kas see töö väljund kui selline tegelikult Elisa Soome. Ja Elisa Soomes CRM Solutions on üksus, mis tegelebki erinevate kliendihaldusplatvormide arendamistega. Mina vastutan seal täna siis JPD eest või siis pikem nimetus on JP Product Database. Selle nimel on hästi pikk ajalugu, ma ei hakka seda võib-olla kohe sinna lahti selgitama, see ulatub pea
üle 20 aasta selle nimetuse nüüd ajalugu. Tegemist on siis erakliendi CRM-iga, kuhu siis praktiliselt jõuavad kõikide Elisa Soome eraklientide nii-öelda andmed, kus siis hallatakse eraklientidele minevaid tooteid, teenuseid, praktiliselt kõike, mida eraklient teeb ühte või teistpidi, on seotud JPD-ga ja ligikaudu siis 50%, pea 50% siis nii-öelda Soome elanikest on nii-öelda Elisa kliendid ja läbi selle see kliendibaas on ligikaudu 3 miljoni ligidal. Kas seal on siis ka Eesti kliendid või ikkagi ainult Soome kliendid? Seal on Soome kliendid küll, aga jah, Eestis on siis ka nii-öelda JPD-laadne ekvivalent, aga ta kannab teist nime, milleks on EPD. Ehk siis need on oma olemuselt, kui need kahe ekraani peale panna, on täiesti sarnased, aga nad on suunatud siis erinevatele klientidele. Ehk siis EPD on suunatud Elisa Eesti nii-öelda siis tegelikult Elisa Eesti äri kui eraklientidele ja JPD on suunatud siis Elisa Soome eraklientidele. Et see on see erinevus. Ajalooliselt nad läksid lahku, läksidki sellepärast, et see lõppklient on piisavalt erinev, et äriloogikat kõike nii-öelda ühe platvormi peal hoida ei make sense'i lihtsalt enam. Okei, ja siis see tähendab siis ka tulevikus ei ole plaanis neid kahte süsteemi integreerida, kuna see... Ma arvan, et ma ei ütleks nagu 100% ei. Ma arvan, et mõlemad pooled on täna teinud palju ja lahendanud muresid erinevate nurkade alt ja meil on palju üheteisest õppida tegelikult. Et kuidas on need nii-öelda erinevad tiimid lahendanud väljakutseid erinevalt. Et see on kindlasti, ma olen juba selles mõttes õppinud üheteiselt ja me kuulume, ka see EPD kuulub siis CRM Solutions alla, et töötame ikkagi suhteliselt tihedalt koos. Raske öelda täna, eks tulevik näitab, mis toob, aga lähima aasta-kahe jooksul ma arvan, et on pigem võib-olla siuke, kus me suudame täiendada ühte-teist oma oskuste ja oma ressurssidega. Ja kui sa rääkisid sellest, kui sa läksid siis Elisasse tööle, sa mainisid, et sa tundsid, et on erinevad väljakutsed, et mis väljakutsetele sa viitasid? Ülesanne, mille ma sain, oli tegelikult hakata meeletu kiirusega värbama tegelikult. Et tänaseks olen ma värbanud Elisa Eestisse inimesi, kes töötavad Soome arendustiimides täna 16 üksinda. Mission Possible on suurem muidugi kui mina, seal on veel neid värbavaid juhte ja muidugi on omamoodi väljakutse on, et nad on ju lokatsiooniga Tallinnas, meil on vaja see nii-öelda kogu nii-öelda global siis nii-öelda töökeskkond püsti saada, meil on vaja, et see toimiks, et tiimid oleksid produktiivsed ikkagi vaatamata sellele siuksele muudatusele. Töökultuurilised võib-olla erinevused on Eesti ja Soome vahel, mis nii-öelda ajaga siis on leidnud siukse sümbioosi, kuidas see nii-öelda siis hästi töötab ja see on pidevalt edasi minev protsess, et nii-öelda need tiimid ikkagi maksimaalselt tööle saada. Jah, see oli kindlasti üks nendest. Jah, kogu tegelikult selle üldse nagu koostöö nii-öelda väljamõtlemine, et alates siukestest tõesti pisiküsimustest, et kui sul on Elisa Eesti, sul on Elisa Soome, nad on täiesti erinevad domeenid tollel hetkel, kuidas inimestele saavad tööarvutid kätte, kes annab tööarvutid välja, millised nii-öelda access'id neil on vaja, millised neil ei ole vaja, kus nad tööl saavad olla, kus on kontoris nende, alates nagu siukest väga pisikestest asjadest kuni väga suurte küsimusteni välja, et aastasetini kõik küsimused, et siukse nullist põhimõtteliselt asju üles ehitamine on päris põnev olnud, et siiamaani on päris vägev. Ma arvan, et see Mission Possible ei ole nagu pelgalt ainult värbamiskampaania, vaid see on sisemiselt ka nagu suurem töö ja õilsam eesmärk, aga
millal see nii-öelda täidetud saab, kas seal on mingi kvoot või mis see lõppeesmärk on? Ma arvan, et noh, ma ei ütleks, et see on täna ainult nii-öelda värbamine, see on kindlasti noh, nagu ma ka mainisin natuke seda JPD ja EPD nii-öelda valdkonna koostööd, see on ka seal pundis natukene. Et isegi kui see värbamine ühel hetkel võib-olla muutub rahulikumaks, siis see ilmselt ei tähenda mitte mingil juhul seda, et see sihukeste koostöösildade ehitamine kuidagi jääb kinni, et see läheb kindlasti edasi ja see noh, kas ta üldse saab kunagi peatuda, kas me üldse jõuame üldse kunagi sinna, et me saame öelda, et nüüd on tehtud, et me saame alati teha asju paremini, teha asju efektiivsemalt. Okei, aga kui me nüüd oleme rääkinud sellest, siis võib-olla mis rollis sina oled ja mis on sinu tiimi eesmärk, aga kas sa saaksid valgustada ka, mis on võib-olla Elisa nii-öelda suurem või laiem vaatevink, et kuhu suunda te liigute, et nii äärmiselt ja ka tehnoloogiliselt? Jah, noh, kõige lihtsam on vastata selles, et Elisa Soome vaatevinklist on nii-öelda kõige suurem eesmärk on hoida turupositsioon number 1 ja Eestis on eesmärk hõivata turupositsioon number 1. Ehk siis see on see nii-öelda pikem eesmärk nii-öelda äriliselt kindlasti. Mis puudutab tehnoloogiat, siis see vastus läheb natukene kirjuks. AI on juba praegu jutuks tulnud. Kindlasti me peame leidma need õiged töövõtted ja viisid, kuidas me saame täna AI-d ja automatiseerimist tegelikult ära kasutada oma töö lihtsustamiseks, oma töö efektiivsemaks tegemiseks ja lõppkokkuvõttes selle jaoks, et me suudame pakkuda kliendile kõige paremat teenust. See on kindlasti, ma arvan, üks suurim jõupingutus. Ja noh, see üle kõikide valdkondade, et see ei ole ainult tarkvaraarenduse küsimus, vaid see on ka äriüksuste küsimus leida see nii-öelda, leida need viisid ja see nii-öelda siis need allikad ja need justkui kohad, kus seda annab siis kasutada maksimaalselt. Et see on täna sihuke research and development natukene, et siukseid erinevaid esimesi siukseid esimesi projekte. Aga noh, ma ei saa öelda jällegi, et see on Elisa ainuke esimene, sest Elisas on täna Annika, kes on chatbot, kes on juba nagu pikemat aega, kus sa saad juba oma pea kõiki ikkagi esmaseid nii-öelda asju juba teha tegelikult. Et on juba pikemat aega olnud, et siin on küsimus lihtsalt, et kuhu me laiendada seda saaks, mismoodi me saaks täna. Ja ma just mõtlengi, et kuidas teil käib see use case'ide identifitseerimine, et kuidas te leiate, et mida järgmisena siis lihtsustada võiks? Jällegi, ta on nagu natukene erinev. Ma ütleks, et äri sellised use case'id üldiselt tulevad ikkagi äri poole pealt ja sellised sisemised, kui me mõtleme selliseid justkui, kuidas oma tööd efektiivsemalt teha, tulevad meeskondade seest üldiselt. Et nad on nagu jah, selles mõttes natuke eraldi võib-olla täna, aga ma arvan, et mida aega edasi need maailmad natukene hakkavad kokku segunema ühel või teisel hetkel. Kui suur üldse tänasel päeval Elisa toodete portfell on? Oskad ennustada? Tegelikult ei oska, aga ma natukene räägin juurde tegelikult natukene, et Elisa on globaalne ettevõte ja me tegelikult oleme 20 riigis täna ja ma selgitan, kuidas või mismoodi. Mida me mõtleme koduturu all on, kus me siis pakume oma sellist klassikalist nii-öelda mobiilsidet, internetiside teenuseid ja ka siis tegelikult nii-öelda Elisa Soome pakub erinevaid koduteenuseid. Toon paar näidet. Näitena on Koditurva, Kodiaku ehk siis Koditurva on sihuke koduturvalist lahendus, mida Elisa pakub ja Kodiaku ehk siis koduaku on lahendus, mis on siis oma olemuselt sihuke
suur nii-öelda suur akupank, mis salvestab elektrit ja siis justkui tarbitakse siis justkui sealt pealt, kui on nii-öelda kallis börsihind ja salvestatakse, kui on madal. Ehk siis siukseid teenuseid on võimalik näiteks Elisa Soome kliendina on võimalik saada. Lisaks siis, kus see nii-öelda 20 riiki täna väga palju tuleb, on see, et Elisa pakub mitmetes riikides täna tööstustarkvara läbi selle, et on erinevaid ettevõtteid ära ostnud erinevates riikides. Ehk siis on olemas Elisal kontor USAs ja on olemas Elisal ka kontor Austraalias. Ehk siis, aga jah, nad tegelevad siis nii-öelda siukse tööstustarkvara arendamise ja müümisega. Okei, väga põnev. Kas või see akupanga lahendus, kas sa tead, et kas Elisa siis rendib välja akupanka või kuskilt keegi universaalsest akupangast saavad siis odavamat elektrit osta? Oot, ma spetsiifikat ma ei oska kahjuks selgitada siin. Aga jah. Okei, seda on tegelikult päris huvitav kuulata, sest varasemalt on olnud ju telekommunikatsiooni ettevõtted niisugune lihtne torulahendus, et sa paned enda SIM-kaardi sisse ja sa saad helistada. Ja nii ta on olnud, et aga nüüd olles ise Elisa klient, pean esiteks kiitma teie tarkvaralisi lahendusi. 5G on Eestis tegelikult suurepärane, aga on olnud ka siin muid tooteid Eestis, netivalvur näiteks, mis tuleb mul meelde ja isegi vahepeal läbi koostööpartnerite küll pakkusite isegi reisikindlustust teatud pakettidega. Aga kui palju sellised kõrvalised tooted justkui mõjutavad sinu igapäevatööd? Ja lisaks tegelikult mainin veel juurde, et Elisa elamus on ka olemas nii-öelda Soomes nimega lihtsalt Elisa Viide, ehk siis ka nii-öelda entertainment siuksed lahendused on ka. Kui palju täna mõjutavad siuksed uued siis mitte traditsionaalsed võib-olla siis telekomi siuksed ärisuunad mõjutab päris palju tegelikult, sest CRM-id on oma olemuselt üldiselt siuksed kesksed süsteemid ja iga selline uus nii-öelda äri nii-öelda suund või mõte kindlasti nõuab teatud toe ehitamist CRM-idesse, et see on kindlasti nii-öelda mõjutab igapäevaselt seda, et mõõdikuna ma nüüd ei oska öelda, kui palju ja mis see nii-öelda mõõde oleks sellele, aga kindlasti mida aeg edasi, seda rohkem nii-öelda ma näen, et need erinevad siukseid need uued arendused kindlasti mõjutavad. CRM tervikuna, mitte ainult siis nii-öelda minu puhul, mis on siis erakliendi oma, vaid ka kindlasti ärikliendi maailmas ja nii-öelda muudes CRM-ides ka kindlasti. Et nagu me oleme siin rääkinud siis Elisa erinevatest äriüksustest ja suunadest ja ka tulevikus tõenäoliselt tuleb uusi muudatusi sisse, siis need samad muudatused ja vajavad mingil määral juhtimist. Et kui ma kuulasin ka sinu tausta, siis sul on olnud see taust omamoodi huvitav, et sa ei ole kunagi olnud otseselt tehnilise nii-öelda taustaga või tehnilises rollis. Et kuidas ise tunnad, et see on mõjutanud sinu juhtimisoskust või millal sa üldse tundsid, et see ei ole mingiks piiranguks? Miks ma just küsin, et minule on tihti kõrvu jäänud, et inimesed peavad seda justkui takistuseks kõrgemale ronimiseks just tech-rollide puhul, kuna neil ei ole tehnilist tausta. Et mida sina arvad või mis on sinu kogemus selles osas? Ma pean tunnistama, et seal on tükike tõde. Võib-olla viskaks siukse võtmesõna üles nagu tech aware. Ehk siis sul peab olema natukene selle tehnoloogia ja kogu selle tarkvara arenduse vastu, sul peab armastust olema. Sa pead tegelikult huvi tundma selle vastu piisavalt palju,
et sa oskaksid nii-öelda vestlustasandil oskaksid ikkagi rääkida kaasa ja et sa ikkagi nii-öelda, kui keegi sulle näitab nii-öelda mingisugust UML diagrammi, et sa ikkagi oskad lugeda seda, mitte nii-öelda lihtsalt ei küsi, et mis see on ja mis see teeb ja sul peab olema ikkagi selge huvi selle vastu. Ma arvan, et kui inimesel on huvi, kui talle meeldib nii-öelda kogu selline tarkvaraarendus ja kogu sihuke tehnoloogia maailm üleüldiselt, siis ma arvan, et see ei ole takistus, kui see huvi nii-öelda väljendub lõpuks ikkagi, et inimene ise uurib, inimene ise loeb, täiendab enda teadmisi. Aga jah, kui see tõesti huvi ei paku, ega siis ei ole midagi teha, et siis ei saagi väga. Aga lühidalt ma arvan, et see peab huvi pakkuma, peab ennast täiendama pidevalt selles, aga takistuseks ma ei tea, kas ta on täna. Kuigi ma olen selles mõttes küll kunagi, ma olen Pythonit kirjutanud ja ma olen natukene HTML-i kirjutanud ja siukseid, et ma ei saa öelda, et ma nüüd täiesti ei ole. Ma olen ikka katsetanud küll tegelikult kunagi ikkagi harjutanud ja teinud ja SQL aga jah, see ei ole nagu täna mu nii-öelda põhiülesanne ja kokkuvõttes kui nii-öelda tehnoloogia on sul huvi, tarkvaraarendus on huvi ja kui ennast pidevalt täiendada, pidevalt uurida, ise katsetada aeg-ajalt, siis ma arvan, et see ei ole ületamatu väljakutse. Aga millal sinu puhul see huvi tekkis, kas see on lapsest saati olnud või sel hetkel, kui sa graafilise disainiga tegelesid juba? Ma arvan, ma tegin oma esimese veebilehe, kui ma 14 olin. Et tegelikult see nagu isegi kui ma ei teadnud, mida ma teen, siis see tegelikult see huvi, ma arvan, oli seal nii-öelda olemas ammu, et ma lihtsalt ei teadvustanud endale, et see on IT, mis ma teen. Ma arvan, et see kusagilt sealt ilmselt alguse sai lihtsalt ja seal on kindlasti tugev seos on, selles suhtes on küll selle graafilise disaini ja kujundusega, sest samal ajal ma ka nii-öelda hakkasin veebidisaine vaatama, siis üks asi vist teiseni ja hakkasidki nii-öelda tegelikult veebilehti ise looma ja siis nii-öelda tulid uued takistused, sa pead aru saama, mis sa teed ja siis kuidagi nagu nende takistuste ületamine nagu ilmselt viis selleni, ma arvan. Jah, et see graafiline disain ja veebidisain nõuab omaette loovust, et võib-olla kui palju aitab kaasa loovus siis juhtimisele või arendusele? Väga, ma arvan, et selline oskus mõelda võib-olla loovalt on kindlasti vaatamata sellele, et tihtipeale nii-öelda tõmmatakse võrdusmärk nii-öelda võib-olla nagu matemaatikaga, siis ma arvan, et see loovus on kindlasti, mis aitab kaasa. Ta juba aitab näiteks, ma ei tea, kui näiteks sa projektijuhina, nüüd on jah, võib-olla natuke lihtsam, aga tollel hetkel kunagi, kui ei olnud veel AI-d, kes sulle suutis mock-up'e genereerida, siis ma ikkagi need mock-up'e tegin ilusti ja läbi sellesse seda nagu kui sa juba mõtled, milline peaks nägema veebidisain välja, milline peaks nägema välja kasutajakogemus, siis see on hästi lühike tee kõndida sinna, et kuidas see töötab ja miks see töötab küsimuse juurde. Et üks asi viib teiseni ja järsku oledki IT-valdkonnas. Ma lugesin just hiljuti ühte artiklit ka sellest, et kus oli siis 2 testgruppi meditsiinitudengite peal, et üks testgrupp siis sai kursuse sellest, et kuidas tunda kunstit ja kuidas lugeda kunstit ja kuidas sellest aru saada ja teine siis ei saanud seda kursust. Ja mis sellest testi tulemusest siis välja tuli, et need, kes said selle kunstikursuse, oskasid siis paremini diagnoosida ja niisuguseid use case'e lahendada, et see oli ka minu arust hästi huvitav. Ma arvan, et seal on kindlasti, ma nüüd ei saa muidugi öelda ja väita, et need, kes on võib-olla ei ole nagu nii heade kunstioskustega, on nagu need oluliselt halvemad nii-öelda IT-valdkonnas, aga see on kindlasti tugevus, et ma ei saa öelda, et see ei ole tugevus, et see kindlasti on, et ta kindlasti aitab kaasa mingil määral.
et aga noh, seal on nii palju muid teisi muidugi nii-öelda omadusi veel, mis tegelikult on olulised. Aga jah, see sihuke võib-olla disainiline siis võib-olla mõtlemine on kindlasti nii-öelda üks nendest noh. Aga kui me oleme su karjäärist siin nüüd rääkinud, siis iga nii-öelda karjääri otsusega või meil on erinevaid valikuid tee peal ees, et kui me mõtleme tagasi või kui sa mõtled tagasi enda valikute peale, siis mida sa võib-olla muudaksid või teeksid teistmoodi? Kui sul on midagi sellist, tihtipeale muidugi valikutega on see, et mis ei lähe nii plaanipäraselt, on tegelikult just see, mis oli sulle vajalik. Jah, ma olen selle peale mõelnud nii-öelda, et kas ma teeksin midagi teistmoodi oluliselt või kas ma otsustaks midagi teistmoodi ja ma tegelikult mu vastus on võib-olla igav, et ma tegelikult ei muudaks mitte midagi. Ma põhjendan seda sellega, et ma arvan, et kõik siuksed ebaõnnestumised, kui õnnestumised, kui rõõmud, kui ka nagu võib-olla siis kurvad hetked võib-olla on kuidagi kõik nagu täiendavad sind nagu mingil määral ja noh, väga raske on täna öelda, et kui ma oleksin mõnda aega tagasi teinud hoopis teise otsuse, et kuhu see oleks viinud, et seda nii-öelda butterfly efekti tagantjärgi ennustada on päris keeruline, et noh, kõik on neid nagu siukseid meeme näinud, et sul ajarändur läheb 2 miljonit aastat tagasi, liigutab ühte kivi ja maailm on järsku teistpidi, et noh, see võib naljakas olla, aga noh, ta täpselt nii ongi, et mul on ka nagu ennast isiklikult panna nagu sellesse olukorda, et kui mingisugune 5 aastat tagasi ma oleks mõne teise otsuse teinud, noh, võib-olla oleks juba nagu hoopis midagi muud või ma teeksin hoopis midagi teist, et seda on raske ennustada, et ma ei kahetse kindlasti mitte ühtegi valikut ja otsust ja mis ma teinud olen, et nad on kõik täna teinud ja viinud mind siia, kus ma täna olen. See on iseenesest päris huvitav, sest sinu karjäär on justkui läinud kogu aeg järjest suurema vastutuse suunas. Ja tänasel päeval tundub, et Elisa CRM-i andmebaasi vastutus on ju väga-väga oluline, sest teil on ju miljoneid kliente. Mis juhtub üldse äriliselt, kui see süsteem kokku kukub? Jah, see on stsenaarium, mille peale ei taha nagu, mis ei lase võib-olla öösiti magada. Mis juhtub on suuresti see, et see väga paljud Elisa teenused on kättesaamatud mitmele miljonile kliendile, et seda lauset oli isegi raske kokku panna praegu, et õnneks noh, ma olen mõelnud, et kui peaks selline stsenaarium olema, siis see ongi see kõige mustem stsenaarium üldse, noh, mis saab võib-olla sõjaolukorras juhtuda, et see tänaseks meil on ikkagi piisavalt hästi välja töödatud, esiteks juba nii-öelda see kliendihaldus-platvorm ise oma olemuselt toetab täna seda, et isegi kui nii-öelda mingisugune nii-öelda moodul sealt täna ei toimi korrektselt või on aeglane, siis tegelikult ülejäänud maailm selle tõttu ei jää seisma. Et ta on piisavalt täna modulaarne, ehk siis ühe nii-öelda võib-olla mooduli mitte toimimine ei tähenda seda, et ülejäänud maailm jääb seisma. Teiseks, meil on täna väga tugevad tootearendustiimid, kes tegelikult vastutavad oma arendustest end-to-end, kes nii-öelda veenduvad, et nii-öelda nende justkui siis nii-öelda vastutusala oleks selgelt kaetud, oleks selgelt korras. Ja võib-olla kolmanda kihina ma ütleks, et meil on olemas tegelikult täna 24/7 valve sellele teemale. Ja et see, et üldse selline asi juhtuda saaks täna ongi see kõige mustem stsenaarium, mille peale mitte ükski arendaja ei taha mõelda. Et ma ütlen, et see on ebatõenäoline, aga kui peaks selline asi juhtuma, siis muidugi see tähendaks sükest all hands on deck situatsiooni ja see tähendaks kindlasti
väga-väga kiiret reageerimist nii-öelda kõikidelt tiimidelt. Selleks olukorraks on, ütleme, kui me räägime nüüd serverite poole pealt, kas Elisal on nüüd enda andmekeskused kõik või on valmisolek ka kolida kohe kuhugi mujal andmekeskusesse? Meil on täna jah, võib-olla infra poole pealt siis on täna nii ühte kui teist, ehk siis meil on nii-öelda jah, virtuaalmasinatel on täna osi asju. Me oleme täna aina jõulisemalt liikumas pilve peale, et ka natukene jah, võib-olla siis seda nagu riski täna võib-olla siis maandada. Et see tulevik kindlasti ma näen on nii palju kui võimalik võiks olla pilvepõhine. Küll aga, et sinna jõuda on omajagu pingutuste tegemist aga liigume sinna suunas. Aga võib-olla läheks nüüd natuke tiimispetsiifilisemaks. Äkki oskad tuua mul mingi olukorra, kus sinu tiimis või meeskonnas, osakonnas võeti vastu mingi tehniline otsus, võib-olla viimaseid tehnilisi otsuseid, kuidas see karjääri või äri poolt just mõjutas, kas siis positiivselt, negatiivselt, just selles riski maandamise stsenaariumis võib-olla? Ma ütleks, et ma täna, need on nüüd, kuna see nii-öelda tänane roll, milleks on nii-öelda valdkonna juht eraldi, on täna justkui siis nagu see platvormiga vastutus tekkinud. Ma olen täna selles olnud piisavalt vähe, et tunnetada täna seda või nagu näha mingite otsuste tagajärgi täna otse, et täna ongi 6 aega tegelikult täpselt sellest nii-öelda rollist. Aga mida ma näen täna ette on kindlasti, et need samad nii-öelda, kui me räägime täiesti mitte mustast stsenaariumist, me räägime pilve peale kolimisest, me räägime, et ilmselgelt on rakendusi, mida on vaja putitada selle jaoks, et need on üldse võimalik pilve peale viia, mis ei pruugi olla alati võib-olla üks-ühele tõlgendatavad, kui lihtsalt vaadata kuluridasid, et miks me teeme seda, et ma ju ei näe, et siin mul nii-öelda raha rohkem selle tõttu alles jääb. Aga see refaktoreerimise osa sealt nüüd, selle mõju on, ma arvan, oluliselt hiljem alles tunnetatav, kui järsku featuurid jõuavad kiiremini toodangusse, kui järsku süsteem töötab oluliselt efektiivsemalt, oluliselt töökindlamalt. Et need on sellised mõjud, mis ma arvangi, peame poole aasta pärast uue nii-öelda kõne tegema, siis ma saan öelda, et kuidas ma tunnetan, et see on täna nagu mõju avaldanud, aga mina ise isiklikult arvan, et see kindlasti on lähitulevikus kindlasti positiivne, kindlasti omade nii-öelda kivide ja kändudega, aga kindlasti ma näen, et see lõpptulemus saab olema positiivne kõigile, isegi kui see kohe ei ole selliselt tõlgendatav. Kas sa näed, et see kuidagi on võib-olla tiimikultuuri mõjutab või kas või seesamane Mission Impossible kampaania, ja see riskide maandamine, et sa oled mingi kultuurilise muutusega juba silmitsi seisnud? Just tegelikult hiljuti oli siuke workshop, mis nii-öelda võrdles Eesti ja Soome kultuuri. Ja meil on rohkem sarnasusi kui erisusi oluliselt, aga meil on asjad, mis meil on erinevad. Ma ütleks, et täna Elisa Soome on ajalooliselt olnud, kui nad on number 1 olnud, number 1 positsiooni hoidmine on oluliselt teine strateegia, kui üritada number 1 positsiooni saada. Need on 2 väga erinevat strateegiat, 2 väga erinevat lähenemist. Ja läbi selle on ka natukene nüüd võib-olla natukene harjumatu teatud siukseid kiiremaid otsuseid võib-olla langetada ja võib-olla natuke tempokamalt võib-olla liikuda. Et on võib-olla nii-öelda, kui sa oled number 2, su ülesanne on olla kogu aeg rünnakul, kui sa oled number 1, su ülesanne on olla kaitses, 2 väga erinevat lahingut. Ehk siis sealt ma arvan on kindlasti omajagu siukest strateegia võib-olla erinevust täna. Et siin ongi kuidas selle siis tööle saada, küsimus on see, et
tuleb nii-öelda mõlemad pooled peavad natukene panema ennast ühe teise kingadesse, et tuleb natukene mõista nii-öelda, mis nii-öelda need, mis lahingud need on, mis me peame ja tuleb suuta natukene siis olla kindlasti mõlemad pooled natukene siis tulla vastu ühe teisele sammu, et see nii-öelda kogu asi ikkagi töötaks. Ma ütleks neid selle teema üle on kindlasti võimalik väga pikalt rääkida, et ma võib-olla ülipikalt ei räägiks sellest, aga jah, ma arvan, kui ma kuidagi peaksin see kokku võtma, siis see oleks selliselt. Okei. Me oleme juba rääkinud tegelikult sellest Mission Possible'ist, aga see on, väliselt paistab see väga turunduskampaania osas ka, et justkui võib-olla IT-inimestele justkui värbamiskampaania, nüüd me oleme tänasega õppinud, et see on midagi enamat kui lihtsalt värbamine. Aga kuidas strateegiliselt nüüd hoida head toote järjepidevust ja kvaliteeti, kui inimesi nii kiiresti tööle võtta ja võib-olla teisi riiki, mille heaks nad üldsegi, ütleme, Eestist töötavad Soome ja vastupidi, et ma näen seda, et siuke knowledge sharing'u siuksed erinevad aspektid, ehk siis kui see nii-öelda tuleb, see on suhteliselt elementaarne, et tuua inimesena, sul on vaja nii-öelda seda nii-öelda teadmist jagada, teadmist saada, et see on kindlasti hästi, võib-olla isegi rohkem rõhutatud siin, et need siuksed sessioone on kindlasti vaja teha. Kindlasti aitab siin võimalikult palju ikkagi, kui on võimalik kokku saada, kas siis nii-öelda Tallinnast Helsingisse minna, Helsingist Tallinnasse tulla ja päriselt neid face-to-face siukseid sessioone teha, isegi kui see tundub, et ma saan samat asja teha läbi Teamsi, siis tegelikult ei ole nii, et see on oluliselt see mõjub oluliselt efektiivsemalt, kui teatud asju ikkagi nii-öelda teha füüsiliselt nii-öelda olles koha peal. Ma tunnistan, seal on kindlasti omad nii-öelda kindlasti riskid on sellega ja need peavad olema arvestatud, need nii-öelda need värbamised võib-olla peavad olema siukse, ma ütleks sujuva tempoga, ehk siis need see ei tohi kohe, ma ei tea, 3 inimest järsku ühte võib-olla pisemasse meeskonda nagu võtta kohe ja öelda, et ja siis lihtsalt nii-öelda eeldada, et kõik on sujuv, et need on lihtsam, kui me kujutame ette 8 tootetiimi, siis ongi võib-olla lihtsam sul kuidagi ära jagada selliselt, et nad lähebki võib-olla ükshaaval, vaatame, et sul on 4 inimest, siis sealt ongi 4 tiimi, kes igaüks saab näiteks ühe arendaja juurde näiteks. Šokk võib-olla siis on väiksem läbi selle. Ja kindlasti enne kõike seda tasub ikkagi nii-öelda selgitada tiimile endale ka, et mis see tähendab ja miks nii-öelda see kõik juhtub ja miks see toimib. Kuigi ma olen pigem saanud üllatavalt positiivset tagasisidet ikkagi, et me oleme ikkagi nii-öelda kõik 6 inimesed, kes selle Mission Possible'i raames on olnud väga tublid ja meid väga hinnatakse, et seda on alati hea kuulda. Avatud suhtlus on kindlasti see nii-öelda võtmesõna siin, mis kindlasti aitab neid erinevaid riske mitigeerida. Me oleme nüüd sellest Mission Possible'ist rääkinud ja erinevatest strateegiatest nii Soome kui Eesti vahel. Et Soomes justkui üritada positsiooni hoida, Eestis positsiooni võtta. Kas see kajastub ka Elisa Eesti, Elisa Soome töötajate arvus, et kas Eesti kasvab kiiremini kui Soome praegu? Jällegi hea küsimus. Ma arvan osaliselt kindlasti, aga ma ei tea, kas see on nüüd võib-olla üks-ühele päris see, aga ma arvan, et seal on kindlasti, see on toetav tegur kindlasti, et sa jõuad rohkem teha, kui sul on rohkem ressurssi.
Värbamine ise on ka kindlasti päris põnev protsess ja kindlasti aeganõudev protsess, et kuidas sa üldse vaatad, et millist siis inimest endale tiimi võtta, et ma eeldan, et sa oled siis näinud sadu ja sadu CV-sid, et üks asi on see, et mis sinna reaalselt kirjutatud on, aga lõpuks ei loe ainult see, mis on sul CV-l kirjas, et ta tiimi sobituks, et mida sa jälgid siis? Jaa, et tõesti neid vestlusi on päris palju olnud. Kahjuks ma numbrit ei leidnud, aga see number oli 3-kohaline vestluste arv. Aga et päris palju on neid olnud. Minu seisukoht on see, et kui sa oled nii-öelda kandideerinud, siis sul peab olema huvi, sa pead huvi tundma, sa pead huvi näitama. Ja hästi oluline siin on, ma näen, kui kandidaat ise küsib, et ta ise uurib, ise küsib, teeb nii-öelda, see juba on indikaator, et inimene huvitatud ja kui need on ka õiged küsimused, siis need juba võib-olla tabavad minul mõned märkmed ära juba, mida ma otsin või mida ma tahaksin näha. Ma näen seda, et selliseid iseloomuomadusi on oluliselt raskem õppida, kui võib-olla isegi seda nii-öelda täna tehnilist poolt täna. Et need iseloomuomadused on siuksed, mis on, jah, nad on treenitavad, need on ajaga võimalik muuta, suhtumist muuta, aga need on oluliselt raskem muuta kui tehnilist oskust. Ehk siis isiku fit justkui oma iseloomult ja isikuomadustelt peab olema õige. Ja ma ei saa nüüd öelda, et muidugi, et ma nüüd saan nii-öelda, et me saame nii-öelda arvestada sellega, et nii-öelda inimene ei olegi nagu päevagi nii-öelda arendanud ja ma võtan arendajaks ta, aga see võib-olla rõhk läheb täna oluliselt rohkem täna minu jaoks ta läheb kindlasti isikuomadust, et milline ta inimesena on. Ehk siis siit võib-olla soovitus kuulajatele, et kui teilt küsitakse intervjuu lõpus, et kas sul küsimusi on, siis lihtsalt juba valmistage ennast ette mingite küsimustega. Need võiksid olla kas antud võib-olla rolli kohta täpsemalt või ettevõtte kohta täpsemalt või et natuke rohkem teada saada, et kuhu te üldse jõuate, sest te jõuate tööle, et teil on niikuinii neid küsimusi on väga palju ja kui te juba saate paar ära checklistida juba enne tööle tulekut, on teil juba enne ka oluliselt lihtsam. Et kindlasti küsige, suhelge siis selle poolega, kes teid intervjueerib. Et see ei ole kindlasti one-way street. Elisa Eesti talendijuht, kes oli Keishi, ütles vist hästi, et hea tööintervjuu peaks olema nagu siuke meeldiv podcast, et peab umbes selline välja nägema, kus nii-öelda suheldakse, räägitakse, et ta peab olema hästi meeldiv nii-öelda mõlemale poolele. Et selle tõttu ma nii-öelda kutsungi üles suhelge intervjueeri ühesõnaga inimesi, kes te intervjueerivad, et suhelge nendega. Saame teha järgmise siis jätkusaate sellest, et tips and tricks, kuidas Elisasse tööle saada. Ma olen ühe LinkedIni postituse kunagi teinud selle kohta, aga palun teeme. Aga jah, see on pikem teema jällegi, sellest saab hästi süvitsi rääkida, et mida küsida, mida mitte küsida, mida rääkida, kuidas CV peaks välja nägema. See on hästi pikk teema. Ehk siis seal on neid võtteid on palju, aga jah, kindlasti jah, ei saa ära unustada, et tehke CV korda, et need peavad olema kaasaegsed. Mida lihtsamalt võib-olla need asjad on kirjas, aga need võiksid olla ikkagi detailsed, ehk siis näiteks kui te kandideerite arendaja positsioonile, pange kirja, mis teie tech stack on. Et see on hästi oluline nii-öelda arendaja positsioonide puhul, et milliste nii-öelda arenduskeeltega sa kokku puutunud. Ülioluline, et
see juba võib olla sihuke nagu make it or break it juba enne vestlust. Et jah. Kõlab täitsa loogilisena nagu ka keeleoskus, et mainitava, et eesti keelt siis tehniliselt võiks olla, et millega oled kokku puutunud, eks. Just. Aga sa ennem mainisid, et sa oled päris rahul oma tiimiga, keda sa palganud oled, et mulle veel pakuks huvi, et kuidas sa mõõdad oma tiimi edukust, et üks asi on siis lihtsalt delivery, aga me ei saa võib-olla oma edukust lihtsalt delivery näol mõõta, et mida sina vaatad? Noh, esimene sihuke kõige loogilisem vastus on see, et me teeme seda tarkvaraarendust kellegile, kas selleks on täna lõppklient või kas selleks on täna siis võib-olla kaudselt on täna siis nii-öelda äripool sealt, et kindlasti äripoole tagasiside ja nende hinnang on hästi oluline. Eriti siukses tootetiimi aspektist, kes ongi spetsialiseerunud ühele kindlale tootele või teenusele, on see äripoole koostöö tagasiside eriti oluline. Et seal peab see koostöö olema maksimaalselt sujuv. Ehk siis see, esiteks koostöö seal peab olema toimiv ja see rahulolu tegelikult tiimiga peab olema olemas. Teiseks faktoriks on tegelikult need tiimid peame kõik ikkagi koostööd tegema mingil määral, et teiste tiimide rahulolu võib-olla siis tiimiga A või tiimiga B on ka oluline, et see koostöö sujuks, kuna lõpuks me in the end me oleme sama eesmärgi nimel väljas ja me peame tundma hästi sellega, kes on meist võib-olla vasakul käel ja paremal käel. Et see on kindlasti oluline. Siis on kindlasti üks võib-olla mõõdetav sihuke asi, mis just ma täna kontrollisin üle, oli see, et minu üks tiim, millest mängis hästi suurt rolli täna Elisa Soomes arendamaks sihukest teenust nagu Kuga soita, milleks mis siis inglise keeles on who's calling. Ehk siis kui sulle keegi tundmatu number helistab, ta juba suudab selle ära siduda kas mingi ettevõttega ja sa kohe näed seda, kes sulle helistab. Ja tänaseks selle teenust kasutab juba, et see oli suht mõned kuud tagasi, kui see teenus välja tuli. Täna kasutab seda üle 100,000 juba kliendid. See on kindlasti üks mõõdik, päriselt mõõdetav, päriselt nähtav, et see on kindlasti hästi oluline. Mulle on isiklikult oluline, et inimesed, kes meil on ja ma arvan, et see, et inimesed on üksiktasandil õnnelikud olles tööl, üldiselt tähendab seda, et tiimid on ka väga õnnelikud ja rahul. Ja see, kui nad ise on positiivsed, on rahul, neile meeldib see, mis nad teevad, üldiselt ka viib selleni, et nad tegelikult teevad väga head tulemust. Et see on kindlasti hästi oluline hoida seda motivatsiooni ja tahet kõrgel. Ja kui nad on õnnelikud, siis ka ma näen seda, et nad ilmselt on ka edukad. Muidugi neid mõõdikuid on hästi palju, et ma ei taha võib-olla siin erinevate torameetrikutega või mingite asjadega täna seda võib-olla segamini lüüa täna, aga neid mõõdikuid on palju, aga kui ma vaatan hästi siukselt kõrgemalt tasandilt seda, siis ma arvan, need on hästi olulised ja võib-olla natuke lihtsustan, et jällegi mõõdikuid on palju, aga lihtsustades ma arvan, need on kindlasti hästi olulised. See on väga väärt punkt siin, aga selleks, et inimesed oleksid õnnelikud, ma leian, et võib-olla on ka selline avatud ja aus vestlus on hästi oluline tahk selles osas. Ja kuna sa oled, nagu sa väitsid, üle 100 intervjuu teinud ja juhid üsnagi suurt sektorit ja kindlasti sul on palju alluvaid, aga võib-olla sa oskad siia lõpetuseks veel mingisuguse väikese loo
rääkida, kus sa andsid siis kas uuele värvatule või kellelegi arendajale näiteks tagasisidet ja kus ta võib-olla võttis seda liiga isiklikult või vastupidi, et see tagasiside ei jõudnudki kunagi temale kohale päris. On sul midagi sellist? Ma olen andnud kunagi nii-öelda kõik siuksed suuremad muudatused on sellised, mis võtavad aega, mis oleneb muidugi muudatusest, aga kõik asjad ei saa juhtuda homme. Mäletan nüüd olukorda, kus ongi siis olnud siukest võib-olla natuke rahulolematust, võib-olla, et on asjad võtnud natukene kauem aega. Mulle isiklikult meeldib, kui inimesed räägivad, et võiks seda muuta, võiks teist muuta, võiks neid asju teha. Aga see lõpuks tõlgendus võib-olla siukses, kui see iga siuke koosolek tuleb välja või võib-olla iga on liialdatud, aga omajagu nagu tuleb seda välja, siis see võib-olla jätab siukse võib-olla negatiivse alatooni ja siis nii-öelda see tagasiside oligi justkui selline, et ma hindan väga su mõtteid, ma hindan väga su ideid. Meil lihtsalt läheb teatud asjadega natukene aega, et me ei jõua kõike teha, ma hindan neid ideid väga. Aga nüüd, kuhu see nüüd tagasiside nüüd jõudis, täna on mul isegi natuke raske võib-olla mõõta seda. Aga ma arvan, et see jällegi natukene taandub võib-olla inimtüübini, kes võib-olla võtab seda isiklikult, kes võib-olla mõtleb, et ma üritan kuidagi peatada või takistada kedagi sellega. Et see kindlasti ei olnud selle eesmärgiga, aga kindlasti jah, inimtüübid võtavad väga erinevat tagasisidet vastu ja tõlgendatakse väga erinevalt seda. Et ma arvan, et mis ma siit kaasa võtan või mis ma võib-olla saaksin avada sellega on see, et me mõistame tagasisidet väga erinevalt. Me inimestena protsessime seda väga erinevalt ja oluline kindlasti rõhutada neid võib-olla olulisi detaile. Ja andagi võib-olla siis tagasisidet, mulle meeldib anda formaadis, kus kui ma pean andma tagasiside, mis on võib-olla, no ütleme siis neutraalne, et seal on olnud midagi halba, midagi head võib-olla, siis mulle meeldib endale isiklikult anda see negatiivne esimesena ja siis lõpetada see tagasiside positiivse noodina. Et kuidas nii-öelda mina olen tagasisidestanud, et tihtipeale jällegi see on lihtne ununema, aga kui ma nüüd endale seda meeles hoian, et see on üks nii-öelda võib-olla siukest standardsemaid viise tegelikult, kuidas anda tagasisidet ja see, ma pean tunnistama, see tegelikult töötab, aga tihtipeale erinevate tööülesannete käigus ja kõige muu nii-öelda müra käigus see tihtipeale kahjuks ununeb ära ja need on lihtsalt oluline meeles hoida neid asju, et sisestadki justkui mõtled oma peas võib-olla enne, et negatiivne esimesena, positiivne siis pärast ja üldiselt see juba muudab päris palju. Kas alati peab negatiivsele positiivne järgnema? See läheb väga filosoofiliseks. Ma ise arvan, et see on hea. Muidugi ei saa alati, jällegi, need ei ole alati siuksed, võib-olla alati ei olegi võimalik ja me oleme inimesed, meil on väga raske tihtipeale kogu nii-öelda, kui midagi on halvasti läinud, meil on võib-olla raske alati kiita, et me võib-olla ei saagi alati kiita. Et ma võib-olla siis ütleks, et kui on võimalik nagu mingi piirini, siis võiks olla seal positiivne nii-öelda alanoot. Kui ei ole, siis vähemalt neutraalselt lõpetada kuidagi. Aga ma olen nõus, mõttes väga õiget pointi tabasid, et seal inimlikult on väga raske olla kogu aeg positiivne, aga tuleb proovida, ma arvan. Sellisele positiivsele alatoonil olekski
paslik juba meie podcasti episoodi hakata vaikselt kokku tõmbama, aga enne oleks viimane küsimus siis sulle, et meil on selline traditsioon, et eelneva saate külaline küsib järgmiselt külaliselt siis küsimuse. Mis on sinu küsimus, ilma et sa teaks, kes on järgmise saate külaline? Minu küsimus oleks järgnev. Mis on tarkvaraarenduse tulevik, arvestades, et AI iga päevaga areneb meeletu kiirusega ja see hakkab mõjutama meie igapäevaelu? Mis on tarkvaraarenduse tulevik? See on väga hea küsimus ja natukene kompab ka seda filosoofiat siin. Sellega me olemegi tänase Pilvejuttude episoodi lõpusirgele jõudnud. Aitäh, Andreas, aitäh, Egle ja aitäh, kallid kuulajad. Järgmise korrani. Nägemist. Aitäh teile!